Мин аатым Милана, сааһым алта, каска сүүрбэтэх нүөмэрдээх детсадка сылдьабын. Мин саамай сөбүлүүр оонньуум Лалафан. Мин Лалафаммын демон озбэхтээбит. Кини аата Пушистик. Кини наһаа сымнаҕас, Кылба баран түүлээх, төттөрүтү харахтаах, төттөрөкөй иэдэстээх, чобу-чобуркур уостардаах, тэйбэтин тэмнэргэр тэмнэ бииргэ олорон Уйдаан ылабыт, телевизор көрөбүт, фон аҕы оонньуубут. Ол иһин мин кинини оһолун таптыыбын, эрэллээх доҕорум оҥостон аттыбар илдьэ сытабын, сылдьабын, бары буолабын.